Traibeli Dolai Tripura Hokutuisa Amtani Rotanmoni Asramni Rungsringnai Frungnai Rok Naitatok Klai 15 August Independence Day Norgui Himbotok Klaika Hokutuisa Hati Kitingui Barot Hayok Mani Shalno Kitingui Himbotok Klaitaniwa 5 Manjak Paika Long Traibeli Hostel Chairman Joy Bahadur Rupini Manjaka Rotanmoni Asramni President Toruni Mohan Tripura 48 Karamsura Model Achufang Brojalal Tripura Nokhobai MDC Sanjay Das Songrok Saatnya kini aku renung sebagai kaya je, aku sudah orang kaya je lama hidup aku sudah je, itu kan kena aku sumpah lagi. Belai no hambai, ang pula no ani logi hari manjagri, sumno subasudi tongai sini Long Traibeli hostel committee ni chairman Baram Ganang Joy Bahadur Rupini, tai additionally MDC Baram Ganang Sanjay Das no, sini Rotanmoni Seva Mission di Bekatui. Belai na hambar maya paro tam himal borok osuk satungo sini serrawai baksa borok orok phayoi chengbai lama botok khemoi satungno satung hiya umai man hiya kai chengme logir man bagai nge tini haise tini chini o ha kotonni mantri okra Narendra Modi ji bini kobok mungbai bini o kobok mungno chung naringan bagai khau naringan bagai chini Rotanmoni Seva Mission porinai jugrok tai phurungnai jugrok tai committee ni je member rok secretary president jotono ha phurui tini kaisa chung anustan khaika har gar tiranga o tiranga no chung sapul khaina bagai chini charano lagato no chung kosto makhalekha phurunglekha nga abono chung sana yo chini ob Rotanmoni Seva Mission no chini mul uddesho no hakai chung hano hamjangnai desno hamjangnai gai laibomana hamjangnai abono tuino chung tini hano hamjangmani chung phunungnai nino nokhor laimani ngai kok theke haise chung ang tu hamani loge no serro asuk dol group haman loge no kaisa chini o amchaini borok no amchai tongne borok no koimung rijawo Rotanmoni Seva Mission ni bukhaktui jara tabuk hai tongnai saka kasai tongnai jubok rong no jara tabuk bo kefek mani rok bai kubuljak tongnai rok norok kisa obono yakarui haidi chung o chini no amchai no kaham kaiti sanai kufur kaiti sanai tongthok kaiti sanai chung bai yak haidi ama haiki saino ani ora kok thai pari dikha joto